Ég var ekki að geta það, sko. Yfir með fótinn. Já, yfir með fótinn. Já, já. Þú gast það. Ég var þetta gott. Þú séð Hildur upp á. Já. Fyrir aftan. Og ég séð hann frá aftast. Nei. Þú slapp upp á velta hesta. Slapp það aðeins þessu, ég já, bara komast upp. Ekki að hlæja á mig svona. Haldið. Gresturinn. Æ. Ég er ekki að svona. Petra, ertu að standa hinum en að haldi í. Haldi. Þetta, hérna andra slunni, það er hvernig dætt ekki. Sibba er von í því. Og haldið samt. Á hverju ég haldi það? Það er hrökkurinn dætt ekki, það var verið að segja þetta. Við það, ég var líka að komast upp á. Nei!